Дэнэ фежьа жыпӏа пщэдджыжь нэмэз? Ислъэмей Алыхьым жиӏэм дыкӏуэрам. Моуэ щыӏэр. Ар къеблагъэ жаӏэу деблагъэу дыкӏуэрам. Бахъсэныжь форсировать пщӏыну сытмэ ара? Хуэму, хуэму, хуэму сэ. Хуэму накӏуэ, хуэму, хуэму. Сэ сыхэбдзэну ае. Сэ сыхэбдзэну ае. Артур абы нэс дгъэкӏуауэ сэ зыхэдмыдзу дыкӏуэжын. Сэ абы напщэщ сыкӏуауэ здэпщта. Моуэ декӏуэкӏын ярэм сындей. Сындей. Салам алейкум. Уалейкум салам. Тхьэм уигъэузыншэ, дауэ щыта? И благъэ куэд ухъу. Зэ укъехуэх хъунукъым шым. Постоянно утегъэвам хуэдэу утес. Уэ и лъакъуэ хуэщӏамэ, тот. Мо къепхыт, ӏэу, мо къепхыт. Уалейкум салам. Инструкцэ гуащӏэ къратам зыгуэрым аджэ. Ахьмэд и цеижьыр бэлацэщ. Уалейкум салам. Дауэ щыт? Носки хуабэ сыт зыгуэр бгъуэта? Шхуэфӏ щебгъэщӏа. Къэкӏуэни? Эй, тӏэкӏу. Дэнкӏэ жыпӏа-тӏэ нобэ ди гъуэгур? Уэлэхьи, нобэ ди гъуэгур Ислъэмей щӏыналъэм къедгъэблэгъауэ шууей щӏалэхэр тӏэкӏу дызэхэзоуэм. Зы сыхьэтитӏ-щы гъуэгу къэткӏухьын, ӏэфӏу дыздэшхэнкӏи, Алыхьым жиӏэмэ дызэбгрыкӏыжын, Алыхьым и нэфӏыр къащыхуэ. Нобэ гукъэкӏ зищӏу мыбы къекӏуэлӏар, мы ӏуэхур зыублахэми захузогъазэ. Мыуэдэ махуэ дахэ къыздезыхьэкӏын щӏалэгъуалэ Алыхьым дыздищӏ. Алыхьым жиӏэ. Узыншэ ухъу. Да, 10 ровно. Hey! Hey! Дгулыбгъуей шухэр дауэ щыта? Салам алейкум. Уалейкум. Hey! Уалейкум салам. Салам алейкум. Мэз дэнэ здэщыӏэр бей? Мэз дэнэ здэщыӏэр? Ой, сымыщӏэ мэз гуэр дыкӏуэр жаӏэ. Хъуэ бжэн сытхэмысмэ, мэз имыбжурэм, зомэ. Дауэ щыта? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дауэ щыта? الحمد لله. Архъуэбжэ докӏуэ бэ. Дэнэ кӏуэ? Архъуэбжэ. Да. Ростов Ислъэмей. Мэз гуэрхэр яӏэу жаӏэм, пэж. Уэ. Дэ браз дыкӏуам дэри, ауэ الحمد لله. Деплъынэ дахэ цӏапӏэу жаӏэ псори. Уэ Ислъэмей дэ? Уэ си Ислъэмейм щыӏэу. Дауэ зыӏэпсыр? Сыкӏуаӏым. Уалейкум салам. Гуащӏэу къакӏуэрэ? Гупыр мобыкӏэ фыкъакӏуэ жаӏэ камерэм нэмыщӏ. Гупыр мобыкӏэ фыкъекӏуэтэх жаӏэ щӏэӏым фызэпсэлъэжынурагъун шууейхьэр. Нэгъуэщӏу фытхузэтеубыдэнукъым фэ гупыр. Накӏуэ ени гуэдзэм. Мухьэмэд мэгъуэкӏуэ. Шууей пашэ япэ итми пыщэщыр къекъуну уращи, пыщэщыр къекъуну. Пэж, зовныкӏуэ. 100%. Хэт иджыри къэс? Хэт базы? Куэд мурад ар. Гъуэгум пкӏэ къэтхьыжа си гугъэм. Танкым тес садаущ. Hey! Камера мес Къантемыр дэжам. Гукъанэ зэрищӏу плъагъурэ? Идёмэ и территориер зэтраутащ, зэгуэр къехыжурэ. Тӏэкӏу маршрут яхъуэжынурати. Сымыщӏэ. А мэлыр жомэ дей нэпшауэ щытам дей фӏы дыдэу дызекӏуэфынут, пэжу. Епхъуэ, епхъуэ. Щӏагъуэм жаӏэ мыбы дяпэкӏэ. Щӏыӏэжба? Ар фӏы дыдэтэм. Бахъей къытщхьэщейм письмор. Щӏакӏуэ, ауэ гущтагъуэ щӏидзамэрат пэжу. Дапщэ хъурэ шы цӏыкӏурэ? Щы. Уащэ. 14. Адыгэбзэкӏэ пщӏэ 14. Пщыкӏуплӏ. Воу, воу. Лъэрыгъым къинэт и лъакъуэр. Ауэ щыт. Хъунущ Алыхьым и шыкуркӏэ, хъарзынэщ. Екӏуу теуэгъуэм дыкъэкӏуащ. Уалейкум салам. Сэ укъэзубыдыжауэ ара? Сэра зытебгъапсэри хуабжьу нэжрэт. Сыт жыпӏащ? Сэра зытебгъапсэ зоуэ хуабжьу нэжыр. Уалейкум салам. Эй! Уалейкум салам. Схуэжарэт жиӏэ, Ахьмэд. Схуэжарэт жиӏэ. Аргуэру къокӏуэрэ? Мэлылым дыноблагъэ жыхуиӏэрэ? Нтӏэ, нобэ Ислъэмей мы къэкӏуа щӏалэхэм Алыхьыр арэзы къыфхухъу, ину берычэт бесын жыдоӏэ. Ислъэмей жэмыхьэтым бгъэдэкӏыу къэфча лъэбакъуэм хуэдиз гъащӏэрэ насыпрэ Алыхьым къывит. Мы ӏуэху дахэр махуэ Алыхьым тхуищӏ, Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ. Икъукӏэ си щхьэкӏэ ӏейуэ сфӏэфӏщ, ӏейуэ ӏуэху дахэщ. Нетӏи жысӏауэ, дуней псом мы щӏы дызэрыс мыдей мы Кавказ жыхуэтӏэр къезыгъэцӏыхуа дадэжьхэм я лъэужь дахэ, абы я нэщэнэ, мис мы адыгэш жыхуэтӏэри, ар зэрымыкӏуэдыжын, ар зэрыбэгъуэн, ар зэрыдэхэн ӏуэху зывохуэри, Алыхьым фригъэфӏакӏуэ, Алыхьым нэхъыфӏыж фищӏ. Лъэпкъыр иджысту мис дуней псо зэрызохьэ. Лъэпкъыр, ди лъэпкъыр куэд, куэд шэсыпӏэ куэдым итащ, куэд ялъэгъуащ. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, моуэ тӏэкӏу нэхъ дехуэха хуэдэу дыхъуа къытщохъури, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам солъэӏу, мис мы фэ нобэ зефхьэ ӏуэхухэмкӏэ, сэ сщӏэмыгъуэр ӏуэху дахэхэмкӏэ. Ди лъэпкъыр къэщӏэрэщӏэжын Алыхьым ищӏ. Алыхьым фытхуигъэузыншэхэр, уэри фынэхъыщӏэми ину берычэт бесын жызоӏэм си щхьэкӏэ. Куэдрэ ауэдэу зыхуэзэн, мыуэдэу ӏуэху дахэ куэдкӏэ зэрыщӏэн Алыхьым дищӏ. Адэкӏэ мис мыбдеж кърихьэлӏа нэхъыжьхэм Алыхьым жиӏэм абыхэми зыгуэр халъхьэн, зыгуэр жаӏэнщ. Нокӏуэ, Мухьэмэд. Сыт жытӏэн, жытӏэм жытӏэну фӏыщ, нобэ хуэдэ зэхуэс уиӏэн жыхуэпӏэр насыпышхуэщ. Тхьэшхуэу дыкъэзгъэщӏам, Алыхьталэу дыкъэзгъэщӏам дыхуэфӏыщӏэ. Мыуэдэ шэсыпӏэ дызэрихуэмкӏэ, мыуэдэ дуней зэрытлъагъумкӏэ, нышэдибэ зэ жысӏа иджыри къытызогъэзэжри, мыуэдиз шу зэуӏуу, щӏалэгъуалэу, дыдейуэ слъагъуну си гугъаӏым жызоӏэ мыгъэ, мы си гъащӏэм. Слъагъужыну, ауэдэу слъагъужын си гугъаӏым жызоӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, шыми куэд ӏей хуейкъым, пщӏэрэ. Укӏэлъымыӏэбэмэ, зомыхуэмэ, къыфӏэмыӏуэхуу щытмэ, аби сыт ищӏэн? Езыхьэр, нтӏэ, езыхьэр езыр-езырура апхуэдиз хьилым щыбгъэдэмылъкӏэ, псэущхьэри кӏуэдыжыну. Апхуэдабзэу абы хэкӏуэдыкӏам дрокъу, дяпэкӏэ хэхъуэ зиӏэн, жэр зыхуэбэгъуэн Тхьэм дищӏ. Фи жэр фызытесхэм и хъер Тхьэм фигъэлъагъу. Нобэ вгъэлъэгъуа пщӏэ нэмысыр Тхьэм фхуигъэбагъуэ, гуфӏэгъуэ Алыхьталэм къывит. Амин. Фыгуфӏэу, фыгушхуэу, дунейм гу щыфхуу, насып фиӏэу, нэмыс фиӏэу, дуней дахэм фыщынасыпыфӏэу тетын щӏалэгъуалэ Тхьэм фищӏ. Алыхьым жиӏэ. Жэрыр зыгъэжэрыжыр хэт? Уэ и щӏыбым исрам, абы кӏэлъыӏэбэрам, ар зыгъашхэрам. И щӏыбкӏэ фыхуэсакъ, уанэпхъафэкӏэ фыхуэсакъ, шыщӏэлъкӏэ фыхуэсакъ, налкӏэ фыхуэсакъ. Ехьэлӏэн хуейр епхьэлӏэу щытмэ, цӏыхум дэ ди нэгум щӏэкӏар дощӏэри, спорткӏэ заниматься зыщӏ цӏыхум хуэдабзэу шыми развиваться ещӏ, зиубгъуращи, укӏэлъыӏэбэмэ, укӏэлъыплъу щытмэ, къыхокӏ шы хъарзынэ, хъер Тхьэм тхуищӏ. Гуфӏэгъуэ Тхьэм зыдигъэлъагъухэ, нобэ дыкъыздеблэгъа Ислъэмей жылэр жылэжь, жылэ махуэ Тхьэм ищӏ, гуфӏэгъуэ Тхьэм къарит, хьэщӏэ фибу, пщӏэ нэмысыр фибу, гуфӏэгъуэр фибу псэун жылэ Алыхьым фищӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъу, мыуэдэ зэуӏу, мыуэдэ зы ӏэнэ, бгъэувыпу машалыхь абы уриплъу, Цӏыху зыдэшхыу, зэкъуэш зыдэшхыу, шыгъу-пӏастэ зыдагуэшу, сэ сщӏэрэ щӏакхъуэ ӏыхьэ зыпащӏыкӏыу цӏыху зыдэшхыу, мыпхуэдэу ӏэфӏу ӏуэху ебгъэкӏуэкӏын жыхуэпӏэр ӏэджи и уасэщи, уасэ зимыӏэщ мыр къапщтэу щытмэ. Тхьэм гуфӏэгъуэ къывит, узыншэ Тхьэм фищӏ. Гъуэгу утемытауэ, гугъу уемыхьауэ е улажьэу умыпщӏэнтӏауэ ушхэну иджыри ауэдэу ӏэфӏкъым, ауэ моуэ зы гъуэгуани здэпчауэ, Шы пщӏэнтӏауэ уэри ӏэпкълъэпкъ сэ сщӏэрэ. Моуэ зыбгъэпсэхуж хуэдэу ӏэфӏу уздэшхэн ӏэджи и уасэщи, Тхьэм фигъэзэгъ фшхаӏэм хьэлэл Алыхьым фхуищӏ, нобэ дэрэжэгъуэ къэвгъуэтар, къыфӏэрыхьар Алыхьым фхуигъэбагъуэ, дяпэкӏэ мурадыфӏхэр фиӏэу Тхьэм фыкъригъажьэ, а мурадыфӏхэр къывэхъулӏауэ унэлъащӏэфӏ фихьэжын Тхьэм фищӏ. Икъукӏэ гухэхъуэ тлъэгъуа нобэ Нэхъыкӏэ Тхьэм димыщӏкӏэ, дыпсэухукӏэ. Япэкӏэ нэхъыфӏ дыхъунумэ, Алыхьталэр хуитщи фӏы зыхуищӏэн Тхьэм дищӏ, узыншэ Тхьэм зэдилъхьэ. Шыкур алхьэмдулиллахь жыдоӏэ. Шыкур Алыхьра зейр. Псом япэ арази, Ялыхь. Нобэ хуэдэ махуэ куэд Ялыхь къыдэт. Алыхьым гъащӏэ дахэ, гъащӏэфӏ къывит, си къуэш цӏыкӏу. Мис дишхэри кӏуэдыжауэ щыта, ӏейуэ тӏэкӏуи зэтраукӏа, хэти нэгъуэщӏа. Ауэ мис мэбэгъуэжри, фэра зыгъэбэгъуэжхэри, Алыхьым дуней псом тепщэу ди шы къыпэлъэщи щымыӏэу, япэм зэрыщытам хуэдэу ди нэхъыжьхэм лӏыгъэ ягъэлъэгъуам хуэдэу лӏыгъэкӏи, нэмыскӏи, адыгагъкӏи зыри фщымыгъупщэу, псори фхэлъу щӏалэ екӏуу, щӏалэ къабзэу, щӏалэ тэмэму Алыхьым куэдрэ фхуигъэузыншэ. Сэ, допустим, яцӏыху къуажэм, Сэ псалъэм и хьэтыркӏэ мо мыӏэрысэр фӏыуэ узолъагъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Сыбырми дэнэ дыщымыӏами, Кабардинское яблоко жытӏамэ, ящэхуу хъер къыпытха. Ар зэи щыбгъэгъупщэ хъунукъым. Шырази ауэдэу хъер къыпытхыу щыта, ӏэщ сыт абы хъер пылъщ. Алыхьым цӏэ фригъэфӏакӏуэ. Схужымыӏар Алыхьым къывит, Алыхьым щыӏэу хъуам я нэхъыфӏым дыхуишэ. Зи, фызэрыадыгэ щӏалэ цӏыкӏухэр мис ису тэмэмщи, зэи фымыгъэгъуащэу Алыхьым фигъэпсэу. Ей!